Poila video start nokora age te chutu ekta request kuribole mon ase. Jodi kunuba ami laga channel te notun ase koise koile, morom para ami laga channel to subscribe kuri kena rakhibole napahori dibi koi kena etu poila sob manu ke request kuri di ase. Aji laga first news koi dibo. Ami khan Nagaland state para India te Best State in Horticulture Award 2024 laga to receive kurise koi kena etu good news apuni khan sob ke janai di ase. Aru etu tu ami khan laga Madam Minister for Women Resource Development and Horticulture, Saholtino Cross, tai para jua kali Delhi te ekta agriculture leadership program thaka time te etu laga award, Best State in Horticulture Award 2024 laga tu receive kurise koi kena etu bi janai di ase. Aru next te Manipur laga news te jabo. Manipur laga CM Biren Singh para kotha koa time te, taikhan etu duita community major te bi peace anibole kotha koi ase koi kena etu koa laga apuni khan ke janai di ase. Aru etu CM para kunuba news reporter khan ke kotha koa time te koa toh, Prime Minister Narendra Modi Manipur te ahibo naibo etu toh eku question nai. Hoile bi taikhan sob hath mili kena joldi Manipur te shanti peace anibole etu kotha koi kena jai ase koi kena etu tai para news reporter khan ke koa laga etu bi apuni khan ke short para janai di ase. Aru CM, Manipur CM N Biren Singh para koa toh hoile, under the leadership or supervisions of Prime Minister Narendra Modi aru Home Minister Amit Shah, tai jon ke enika continue Manipur nimite joldi peace shanti anibole kotha koi kena jai ase koi kena etu koa laga apuni khan ke janai di ase. Aru next news te Nagaland Transport Department khan para announce kurise, etia Nagaland te disability manu khan kiman jon ase, taikhan sob toh Nagaland bitor te kot kot te jabole mon thakile bi free travel kuribole ticket noloi kena enika freely travel kuribole etu laga ulai dia laga good news apuni khan sob ke janai di ase. Aru etu toh Nagaland State Transport Department khan para etu introduce kura toh etia Section 41, Rights of Person with Disabilities Act 2016 under te etia individual khan kiman jon physically, mentally, intellectually problem thaki ase, taikhan sob toh etia Nagaland bitor te taikhan birabo koile bi free para ticket noloi kena enika birabole etu laga ulai dia laga ase. Aru etu toh kun khan eligible hobo koise koile, taikhan laga hath te disability identity card issued by the Department of Empowerment of Persons with Disabilities, etu laga card toh thakibo lage. Aru etu laga card tu loi kena taikhan etia Dimapur NST office te jai kena card ekta khinibo lage. Aru etu card tu 50 rupees para khinibo, aru etu tu hodai sal 20 rupees para renew kuri thakibo koise. Aru etu jodi etu loss hoise koise koile, taikhan para etu aru 50 rupees para notun khinibole paribo koi kena etu sob good news tu apuni khan sob ke janai di ase. Aru next news te ami khan laga Prime Minister para jua kali Australia te ekta jaga te message dia time te India toh ekta dunia laga, dunia te shanti aru prosperity anibole contribute kuri ase koi kena koa laga etu bi short para janai di ase. Aru Modi para koa toh India toh ekta etia 21st century te ekta dunia te leading nation hobole try kuri ase, aru etu karne workout kuri ase koi kena etu message dia laga apuni khan sob ke janai di ase. Aru etia Bangalore para news ekta ai ase, Tuesday din te date 9 this month te Bangalore te school, bishi school te police khan para bus driver khan ke checking ja time te 23 bus driver khan toh modu khai kena chula laga, bus chula laga etu thurise koise. Aru etu toh morning 7 baji para loi kena 9:30 major te etu checking kura time te etu thori bole parise koi kena etu bi janai di ase. Etu para ami kobole mon thaka toh ami khan Nagaland te bi kunuba bus driver khan modu khai kena enika cholai thakise koile toh rukhi jabi koi kena etu request kuri di ase. Aru etu toh police statement laga hisab te takhan school 316 school te vehicle laga pass te check kura laga ase koi ase. Aru 23 driver toh under section 185 Motor Vehicles Act 1988 laga under te takhan registered kuri kena ase koi ase. Aru takhan driving license khan etu khan sob toh cancel kuri dibo koi kena koa laga etu bi apuni khan ke short awareness janai di ase. Aru next te sports news, ami khan bishi manu para jani thakibo, European Cup semi final toh aji morning khotom hoise, aru Netherlands aru England khelise aji morning. Toh England para last minute te ekta goal dhali kena England 2, Netherlands 1, England para jitise. Aru etia Monday te Spain aru England etu duita country major te final match kheli bole ase. Etu para sadi khan apuni khan para bi kuntu support kuri ase, comment section te koi sabi koi kena etu bi request kuri ase. To friends, aji laga video tu eman thaki thakibo. Jodi apuni khan ami laga video tu bhal lagise koile tu subscribe kuri kena aru support kuri bole napahori dibi koi kena sob manu ke request kuri ase. So thanks for watching. I'll see you in next video.